Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ, yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ August ha pa 15 nyi, shinˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 1 te leh 3. Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 1 te leh 3. Aˍronˍ ve yaˇ Naˍdaˆ leh Aˍbiˇhuˆ lehˬ, hkehˇ pe le hk'aw shiˉ g'euꞈ leh sha hawˉ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ oˇ ve lehˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ hk'e te tuˉ tanˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ taˍ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ cawˬ haˉ aˬ miˍ ceh yaꞈ la piˇ leh yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ toꞈ pehˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ Aˍronˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, ngaˬ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve lehˬ, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ Aˍronˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍronˍ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw, ngaˬ hui ve bon yehˬ hk'aw, juˇ lu hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, oˇ bon lawˬ yaˇ gaˬ law tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ caˇ liꞈ hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, bon yehˬ lo ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ leh bon kawˇ teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te ve awˬ leh meuˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a taˉ peuˬ ve k'o, bon yehˬ hpehˇ-oˬ tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve. Ngaˬ hui chi hk'e te taˉ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ shinˉ nyi maˇ heˆ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi bon ca lawˬ-e ve htaꞈ ceh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve shawˍ leh, shinˉ nyi bon yehˬ maˇ k'ai leh bon maˇ lawˬ k'o oˉ k'oˍ maˇ pui ve hk'e hpehꞈ k'o, chi teˇ hkui hk'e ve Covid awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon yehˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui phone ehˉ awˬ hk'aw lo ceh hpaw leh, ngaˬ hui bon hkawˇ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ hoꞈ ha ca tawˆ la tuˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, shinˉ nyi maˇ heˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˍ htaˇ k'o shinˉ nyi htaˇ te ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi maˇ heˆ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui g'a ve awˬ lawn beˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ 10 ka nehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍronˍ ve yaˇ paˍ Naˍdaˆ leh Aˍbiˇhuˆ hkehˇ pe le awˬ hk'aw sha hawˉ keu leh tuˉ tanˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ mvuhˇ naw ma aˬ miˍ ce yaꞈ la tcuh leh yawˇ nehˬ htaꞈ toꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ-a ve kaꞈ G'uiˬsha chaw chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui chi ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍdaˆ leh Aˍbiˇhuˆ k'oˆ ve chaw Aˍronˍ ve yaˇ paˍ Moˉseˍ ve awˬ shaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la taˍ ve yawˇ nehˬ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ 70 g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ nehˬ kaꞈ paˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ nehˬ kaꞈ paw hkuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, awˬ pa paw hkuˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a g'aꞈ te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co kaˬ lo hkehˇ pe le awˬ hk'aw lo sha hawˉ keu leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve k'o, kuiˇ hkehˇ pe le chi awˬ hk'aw lo sha hawˉ k'oˆ chaw muˇ raˬ k'oˆ ve, muˇ raˬ maˇ heˆ, lawˇ baˬ k'oˆ ve le. Lawˇ baˬ sha hawˉ chi ve htaꞈ keu leh tuˉ tanˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ ve awˬ pa paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve Aˍronˍ maˇ heˆ k'o te maˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui te ve yoˬ. Chi ve htaꞈ te ve pa taw G'uiˬsha lehˬ, yawˇ co kaˬ lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve k'oˆ le, aˬ miˍ oˇ ve lehˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ k'o, hk'aˬ hk'e ve aˬ miˍ k'o naˬ teˇ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ tcuh-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui te leh, G'uiˬsha maˇ piˇ-a ve aˬ miˍ htaꞈ yawˇ hui yuˬ leh tuˉ tanˇ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ-a ve hk'e maˇ te pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. K'o yawˇ hui nehˬ chi a htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'awꞈ g'aꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo, nawˬ leh nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ heˆ k'o, tzuhˬ dawˬ leh aˉ po k'o bon yehˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e. Chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, tzuhˬ dawˬ taˍ leh aˉ poꞈ hk'aw hk'aw lawˬ-e ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Naˍdaˆ leh Aˍbiˆhuˆ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te leh G'uiˬsha geh k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ meh. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ na na-e te leh te gaˇ ve a ceh cuˇ leh ca te k'o kaꞈ, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ yaꞈ shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, chi ve awˬ hk'aw leh bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ-e ve aꞈ maˇ heˆ. Bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ-e ve maˇ heˆ leh, awˬ baˬ hpawˇ a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 41 leh 45 awˬ hk'aw lo Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve, Awˬ pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca maˇ te leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca g'aꞈ te leh a shaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ yawˇ te leh, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ yawˇ te leh, bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ ma chiˇ mvuh kaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, nawˬ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw leh nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ leh a hk'e le hpehꞈ chehˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve laˇ? G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui ve laˇ? A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ. Oˇ ve lehˬ hk'aˬ ve hk'aw g'a mawˬ le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 12 leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ uiˍ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve yaˇ paˍ chi htaꞈ yuˬ leh ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ngaˬ maˇ te tehꞈ maˇ k'oˆ law. Yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ leh, lehˬ Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Aˍbraˍhanˍ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ chi ve G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e teˇ k'o ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui geh lawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ k'o maˇ cawˬ naˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui a yeˇ taˍ jaˇ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve shaˉ caˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'o, chi ve awˬ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Aˍbraˍhanˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a yeˇ taˍ leh awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ g'a-oˬ laˇ? Piˇ g'a-oˬ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh oˉ k'oˍ pui chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 41 leh 44 awˬ hk'aw lo nyi k'o, bon yehˬ hk'aw lo hpu taˇ keu kuiˬ cawˬ ve chaw k'o hk'a biˇ keu leh, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ lehˬ pehꞈ keu pehꞈ shaꞈ ehˉ nyiˇ pehꞈ keu ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˇ ve htaꞈ nyi leh, shu aꞈ kehˉ keu maˇ ve awˬ mehˇchawˇma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, cawˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ca keu la ve, yawˇ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh keu ve yoˬ. Mehˇchawˇma chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve nyi ma maˇ cawˬ. Chi ve piˇ-a k'o ngaˬ aˉ hk'aw maˇ cawˬ-o tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ, g'a piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ htaˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, hpu shi teˇ hpaˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a peu-eˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve law. Yaˇ pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve oˉ k'oˍ pui ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'e yoˬ. Argentina mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve Joel Hawˉ kaˬ lawˆ tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, yawˇ ve cuˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ maˍ piˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, saˍ laꞈ awˬ yehˬ chi kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ mehˍ, mawˬ tawˍ kanˉ chi kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ mehˍ k'oˆ ca piˇ la ve awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ heuˆ maˇ peuˬ k'oˆ ve. Nawˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ peuˬ, nawˬ haꞈ shaˆ nawˬ chehˇ. Mawˬ tawˍ kanˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ chehˇ aꞈ piˇ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ peuˬ, nawˬ yehˇ. Awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tehꞈ g'a k'oˆ htaˇ gaˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Joel hawˉ kaˇ lo awˉ tiˆ meh ve law le, saˍ laꞈ chi Joel hawˉ kaˇ lo awˉ tiˆ meh ve, hawˉ kaˇ lo awˉ tiˆ meh ve saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ discipleship liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'a g'aw ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ k'o, bon yehˬ awˬ meuˇ a ve teˇ hkui ceh maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mehˇchawˇma ve tanˇ ve luˬ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ peˍ pa baˬ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 36 leh 50 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Siˉmonˍ meh ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˇ hkui miˉ awˬ chehˇ a leh, mehˆ g'uiˬ jaˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh nehˆ ve chi pa taw yawˇ oˉ k'oˍ mvuh yuˬ leh shiˆ piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ yuˬ laˇ ve naˍ ma hawˉ k'aw yuˬ leh shehˍ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ nyi leh Siˉmonˍ chi k'oˆ ve, A lo, saˍ laꞈ chi saˍ laꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ tehꞈ k'o, yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e ve yawˇ shiˍ cawˇ ve, chi awˬ chaw pehꞈ ma oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve naˉ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Siˉmonˍ, nawˬ htoꞈ ma dawˇ ve le? Ngaˬ nawˬ aˉ hk'aw laˬ htaˇ nawˬ ngaˬ hkui sheh maˇ tsuhˇ laˇ. Yawˇ ve mehˆ g'uiˬ te leh ngaˬ hkui sheh tsuhˇ laˇ ve, yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh te leh ngaˬ hkui sheh shiˆ laˇ ve, yawˇ ve naˍ ma hawˉ ngaˬ shehˍ laˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ na nyi laˇ. Jeˬ 500 chaˇ ve leh jeˬ 50 chaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ, jeˬ k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ ponˬ piˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ ha lehˬ tuˬ le k'o, Siˉmonˍ k'oˆ ve, 500 g'aˇ paˍ ha lehˬ ve, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a ponˬ pa taw ha lehˬ jaˇ leh kanˉ chi te ve nawˬ taˇ tawˍ k'oˆ ve. Oˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ k'o chaw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ nyi ma peꞈ ve hkoˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hk'a peu-eˬ dawˇ hpfuhˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ leunˇ baˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yawˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ sho-eˬ te leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, chi nawˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh nawˬ awˬ meh ceh pfuhˇ a leh nawˬ te gaˇ ve hk'e te a leh, bon yehˬ hk'aw mui a leh nawˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw, nawˬ nyi ma maˇ pa ve k'o G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma pa leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, haˍ ve g'awˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ a kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 34 leh 36 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui, 24, 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ shu jawꞈ hpehˇ leh, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ laꞈ hk'aw aꞈ piˇ leh, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ hkui kawˬ hk'a dehꞈ keu leh haw tiˍ taˍ ve, jawꞈ hpehˇ ve kaꞈ naˬ ve, hkui sheh kaꞈ awˬ kawˬ htawˆ keu a laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ shehˍ k'aw hkui gaˬ leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, naˬ jaˇ gawˬ jaˇ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ aˉ nyi htaˇ teˇ oˇ hpeꞈ naˉ aˉ nyi suhˆ nyi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ, saˍ laꞈ Sawˉ G'uiˇ Loꞈ meh ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, yawˇ ve oˉ k'oˍ hk'aw g'a hpeꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw Manˇdejliˇ suhˉ yoˬ lo zuhꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ ha htawꞈ leh taˆ la ve, yawˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ leh zuhꞈ pui hk'aw g'a chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw lo shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ leh bon g'a chiˇ mvuh chehˇ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve video ehˉ htawꞈ leh taˆ la ve g'a mawˬ htaˇ, oˇ, yawˇ aꞈ nyi k'o suh ve yoˬ, maˇ hpehꞈ-o, suh la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ tawˆ la chehˇ ve, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ a lawn k'o, tuꞈ ve kaꞈ g'a ve, hk'aˇ ve ngehˇ ve, htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ, htoꞈ ma pa taw chi hk'e shu ngaˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ chi awˬ bon maˇ daꞈ ve hkawˇ G'uiˬsha ngaˬ ciˍ yaꞈ laˇ ve hkawˇ, G'uiˬsha ciˍ yaꞈ laˇ k'o g'a ponˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ a leh ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve g'a naˬ g'a gawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve k'oˆ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, awˬ bon yehˬ hk'aw k'ai leh chaw mawˬ g'uˇ suhˍ huˉ a leh laꞈ laꞈ sheh chiˇ a leh Hallelujah, praise the Lord, amen k'oˆ leh nyi hk'aˇ hk'a sheh kuˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, chaw naˬ hk'aˇ chehˇ a ve aꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh g'a ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shinˉ nyi juˇ lu dawˇ a laˇ htehˇ k'a mvuhˬ liꞈ caˇ liꞈ taˇ leh bon yehˬ k'ai leh bon yehˬ lo bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh k'awꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Teˇ nyi neˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma co awˬ g'aˇ shaˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh chiˇ aꞈ g'a ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve leh, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ a kaꞈ, mawꞈ k'aw hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ chaw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍronˍ ve yaˇ paˍ Naˍdaˆ leh Aˍbiˇhuˆ lehˬ, G'uiˬsha maˇ te tcuh ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw G'uiˬsha laꞈ haˉ ciˍ yaꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi maˇ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve te kaꞈ G'uiˬsha laꞈ haˉ maˇ ciˍ yaꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ kawˆ ve, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ ponˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, shinˉ nyi teˇ nyi ceh maˇ heˆ leh, teˇ nyi le le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, yaꞈ nyi kaꞈ online awˬ hk'aw lo bon hk'a leh lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a piˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ shiˉ peuˬ teˇ nyi a te leh, oˇ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma chi teˇ hpaˍ peˍ pa leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai gaˬ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Bon yehˬ lo hpawnˬ hpoˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, tawˇ pawˆ lawˇ awˬ hk'aw yaw keu laˇ ve hkawˇ htaꞈ ceh na leh bon lawˬ ve leh, ngaˬ hui Facebook, social media awˬ hk'oˆ lo saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve geh teˇ geh bon lawˬ k'ai tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ puiˉ tuˬ, aˉ hk'aw lo ceh mui taˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ taˍ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui g'a hpehꞈ tuˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ jaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ piˇ leh yawˇ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo gu taˍ hehnˇ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ-oˆ. Bon hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, pa naweh awˬ gaˬ tcuhˉ hk'e le na sha tuˬ ve bon hkawˇ maˇ hpehꞈ leh, naˍ paw awˬ hk'aw lo g'a kaˇ htaˇ, nyi ma shiˍ hk'aw ciˉ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ pawˍ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi ceh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'aw oˉ k'oˍ pui chehˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ.